Tithokoze Mulungu maka chifukwa cha ubwino umene ali nawo pakati pathu, potipatsa moyo wabwino komanso kutipatsa nthawi yoti tiphunzirepo mawu ake. Monga mwa nthawi zonse, mtsiku la lero tipitiriza kuphunzira mawu a Mulungu. Lero muli ndine Namaan Kammalunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe m'mudzi mwa Sanduliza. Monga nthawi zonse takhala tikuphunzira mawu a Mulungu pa mitu yosiyanasiyana, mu tsiku la lero tifunanso tipitirire kuphunzira kwathu. Makamaka mu tsiku la lero tifuna tiphunzirepo kufunikira kwake kwa kuphunzira mawu a Mulungu, kapena kuti kufunikira kwake kwa mawu a Mulungu. Tudziwa kuti mu dziko lapansi anthu amene tilimo tili ndi chidwi chophunzira zinthu zosiyanasiyana, mwina zokhudza mmene dziko lathu tingaliyendetsere, kapena mmene zofuna zokhudza moyo wathu. Koma anthu ambiri ayiwala makamakaso chinthu china chofunikira kwambiri, kuyika chidwi chokhudza kuphunzira mawu a Mulungu. Choncho mu phunziro la lero tifuna tilimbikitsanepo kuti ngati timangomva pomwepo ndi apo mawu a Mulungu, komanso chinthu chofunikira kwambiri kuti monga timakhala ndi chidwi chokuphunzira maphunziro wena, komanso tione kufunikira kwake kophunzira mawu a Mulungu. Pamene tili kuona kufunikira kophunzira mawu a Mulungu, tikaonapo m'buku ili la Mateyu chapter 7 mu verse yake ya 21 pali mawu otere: "Siyense wakunena kwa ine Ambuye Ambuye adzalowa ufumu wa Mulungu, koma wakuchitayo chifuniro cha Atate wanga wakumwamba." Yesu akunena kuti siyense amene amanena kwa ine kuti ndine Ambuye adzalowe ufumu wa Mulungu, koma yekhayo amene amachita chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Choncho tikabwera pa fundo imeneyi yoti anthu oyenera kulowa ufumu wa Mulungu kapena ufumu wakumwamba, ndi yekhayo amene akamutchula kuti Yesu ndi Ambuye, komanso uku aluchita chifuniro cha Atate wathu wakumwamba. Ndiye kuti ngati ife tifuna kukalowa nawo ufumu umenewo, pazifunika kuti tichite chifuniro cha Mulungu. Tsono funso nkumati, kodi tingadziwe bwanji chimene Mulungu amafuna, kapena chimene Mulungu amafunako kwa ife tingachidziwe bwanji? Ndiye yankho ndilonena kuti ndipokhapo ngati ife tayika chidwi ndi kuphunzira mawu a Mulungu. Koma ngati sitiphunzira mawu a Mulungu, chikhoza kukhala chinthu chovuta kuti ife tichite chifuniro chake, chifukwa kukhala kuti situchidziwa chifuniro chake cha Mulunguyo. Choncho pofuna kuti tichite chifuniro cha Mulungu pafunika tichidziwe. Choncho pofuna kuti tichidziwe pafunika tiphunzire mawu a Mulungu. Choncho muphunziro lino litithandizira kutipatsa chidwi kuti nthawi zonse ngati tinalibe chidwi chofuna kudziwa kapena kuphunzira mawu a Mulungu, tikhale ndi mtima wofuna kuti tiphunzire. Taona kuti anthu amene adzalowa mu ufumu wa Mulungu mmene muli moyo wosatha komanso moyo wamtendere, ndi okhawo amene wachita chifuniro cha Mulungu. Choncho kuti tichite chifuniro cha Mulungu, zidaliradi kuti chifunirocho tichidziwe. Koma ngati sitichidziwa, ngakhale tinafuna kuti tichite, sizingatheke kuti tichite. Choncho ngati sitichita chifuniro cha Mulungu, mu ufumu wa Mulungu sitidzalowa. Choncho pamene tili kupitira kuphunzira phunziro limeneli, tionapo m'buku ili la Luka chapter 10 mu verse yake kuyambira verse la 38. Pamene pakuti ndipo pakupita pa ulendo pawo, iye analowa m'mudzi wina, ndipo mkazi wina dzina lake Marita anamlandira iye ku nyumba kwake. Ndipo anali ndi m'bale wake otchedwa Mariya, ndiye wakukhala pa mapazi a Ambuye namva mawu ake. Koma Marita anatekeseka ndi kutumikira kwambiri, ndipo anadzako nati, "Ambuye, kodi simusamala kuti m'bale wanga anandisiya nditumikire ndekha? Mumuwuze tsono kuti andithandize." Koma Ambuye anayankha nati kwa iye, "Marita, Marita, uda nkhawa nuvutika ndi zinthu zambiri, koma chisoweka chinthu chimodzi, pakuti Mariya anasankha dera lokoma limene silidzachotsedwa kwa iye." Tsiku lina lake Yesu ali kuyenda, anakapezeka kuti wafika ku nyumba ya munthu wina dzina lake Lazaro, amene anali ndi achemwali ake Marita ndi Mariya. Ndipo Yesu atalandiridwa kumeneku, kunadzakhala kuti azimayi awiri awa, Marita ndi Mariya, anagawana pokhala kapena kuti anagawana ntchito.
Mariya anachita chidwi maka pofuna kuphunzira mawu a Mulungu amene anali kukhala ndi Yesu. Pamene Marita anachita chisankho chopita kokaphika, kukatekeseka ndi kutumikira ku nkhani yokhudza chakudya cholimbitsa matupi. Ndiye chimene chidachitika kuti Mariya wali ndi chidwi chokuphunzira mawu a Mulungu, pamene Marita ali ndi chidwi chokatumikira pa nkhani yokhudza chakudya. Amene anali ndi mtima kapena okhumudwa anali Marita, amene amatumikira yekha pa nkhani yokhudza chakudya. Ndi amene adabwera pamene panali Yesu, ndi amene amamudandaula Yesu kuti kodi Ambuye simusamala chifukwa Mariya malo moti adzandithandizeni kumbali yakuphika, koma m'malo mwake wandilekerera ndekha. Atadandaula chotero Marita, tamvani zimene Yesu akuyankha. Ndi akunena kuti iwe Marita ukutekeseka ndi kuvutika ndi zinthu zambiri, koma iweyo chikusoweka chinthu chimodzi chimene mnzakoyo wasankha, makamaka mnzakoyo wasankha dera lokoma. Kodi Yesu pamene amamuyankha Marita kuti Mariya wasankha dera lokoma amafuna kunena kuti chani? Chinali chotanthauza kuti chifukwa chakuti Mariya anasankha kuphunzira mawu a Mulungu, anasankha dera lokoma. Ndi amanena kuti chisoweka chinthu chimodzi mwa iwe chimene Mariya wapezeka nacho, chifukwa gawo limeneli ndilo limene silidzachotsedwa kwa iwe mpaka kalekale. Choncho apaso ndi buku limodzi limene tifuna kuphunzirapo kanthu kena, kuti kuphunzira mawu a Mulungu ndi chinthu chofunikira kwambiri. Ngati sitiphunzira mawu a Mulungu ndi kuti tataya chinthu chofunika kwambiri chimene kutsogolo kwathu tidzakhala nacho pa mavuto. Choncho kusankha kuphunzira mawu a Mulungu kutithandizira kuti ife tikhale kuti tasankha dera lokoma. Monga mmene Yesu wanenera pa Mateyu chapter 7 paja verse yake ya 21 kuti ngati tifuna kudzalowa ufumu wa Mulungu pafunika tichite chifundo cha Atate wathu wakumwamba. Choncho kuti tichite chifundo cha Atate wakumwamba pafunika tidziwe chimene Mulunguyo amafuna. Choncho tikhoza kuchidziwa pokhapokhapo ngati tika chidwi maka pophunzira mawu a Mulungu. Apaso pa buku limene la Luka chapter 10 kuyambira verse la 38 tili kumva nkhani imene Yesu amamuyankha Marita kuti mnzako Mariya wasankha dera lokoma, makamaka pochika ichi maganizo make kuti afunika aphunzire mawu a Mulungu. Popita ndi kuphunzira kwathu tikaonanso buku ili la Yoswa chapter 1 mu verse yake ya 8 pali mawu otere: buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, koma ulingaliremo usana ndi usiku kuti usamalire kuchita monga mwa zonse zolembedwamo, popeza ukatero udzakometsa njira yako nudzachita mwanzeru. Mulungu pamene anaona kuti Mose sapitilira makamaka kutsogolera mtundu wa Israeli kupita ku dziko lija la malonjezano, m'malo mwake Mulungu anasankha oti apitilize ulendo umenewu kuwathandiza Israeli ndiye zathu amene Yoswa. Choncho Mulungu pamene anampatsa ntchito imeneyi Yoswa yoti apitilire kuthandiza ana Israeli, anampatsa buku la chilamulo limene amembekezera kuti iyeyo ayenera kuliwerenga kapena kukhala nalo nthawi zonse pofuna kuti ulendo umenewu othandiza Israeli popita pa ulendo wawo akachite zonse moyenera. Ndiye chifukwa Mulungu akunena kuti buku ili la chilamulo lisachoke pakamwa pako, koma ulingalire usana ndi usiku kuti ukachite mwa zonse mwa zolembedwazo, kuti ukatero ukalongosole mayendedwe wako nukachite zinthu mwanzeru. Mawu onena kuti buku ili lisachoke pakamwa pako samatanthauza ngati mmene limakhalira buku la Baibulo kuti analiluma pakamwa pake, ayi, koma amafuna kunena kuti zimene zalembedwa mmenemo nzofunika kuti iyeyo azisunge nthawi zonse, akati akalankhula kapena akachita zonse akachita monga mmene mawu a Mulungu akunenera. Choncho ponena kuti mawu amenewa asachoke ndiye kuti Mulungu adatenga mawu amenewa adawayika maka maganizo ake kapena mmoyo mwake mwa Yoswa. Choncho inunso ndine lero pafunika tiphunzire zimene zalembedwa m'Baibulo, chifukwa tikaphunzira ndi kuwerenga zimene zapezeka m'Baibulo zitithandizira ife kudziwa chimene Mulungu amafuna, komanso zitithandiza kuti tidziwe chimene amafunako kwa ife ndi chiyani, chifukwa tsopano tawerenga ndi kuphunzira mawu a Mulungu.
monga mmene Mulungu amamuza ndi kumulimbikitsa Yoswa kuti tsono ndifuna buku ili lisachoke pakamwa pako, koma nthawi zonse ukalingaliremo usana ndi usiku monga mwa zonse zolembedwazo, kuti mayendedwe wako akakhale woyenera ndi olongosoka. Choncho ndi chinthu chofunikira kwambiri kwa ife maka kuphunzira mawu a Mulungu. Pamene tili ndi chidwi makamaka pa zinthu zina zimene dziko lapansi tikuchita nalo, tisayiwale makamaka kutengapo mbali yokhudza kuphunzira mawu a Mulungu. Sitingachite zinthu moyenera ndi molondola monga mmene Mulungu amafunira ngati sitidziwa zimene mawu a Mulungu akunena. Ndili ndi chitsanzo chimene tifuna tiphunzireponso makamaka pa fundo izi. Ine ndisanayambe kupembedza, ndisanakhalenso ndi nthawi yophunzira mawu a Mulungu ngati inenso munthu nzanu, ndidachitapo zinthu zina zimene ngakhale simmapembedza ndimadziwa kuti izi nzolakwika, koma zinaliponso zinthu zina zimene ndikamachita kuti ndulakwitsa sinimadziwa, chifukwa sinimadziwa kuti baibulo limati chani pa zinthu zimenezo. Koma pambuyo poyamba kupembedza ndi kuyamba kuliphunzira baibulo, zidandithandizira kuti ndidziwe makamaka kuti izi nkulakwa, izi nzokhozeka. Zidandidziwitsa pamene ndaphunzira baibulo. Ndiperekepo chitsanzo choyang'ana zinthu zina zimene ndidazizolowera, koma nditabwera ku buku lopatulika baibulo podzaphunzira ndadzadzidzimuka kuti sinimadziwa kuti kukonkulakwa. Tikamawerenga buku ili la Mateyu chapter 5 mu verse yake ya 22, tikawerenga verse 22 ndidzawerenganso verse ya 33. Pali mfundo ziwiri zimene tifuna tiphunzirepo pa buku limeneli. Pa verse ya 22 akuti, Mateyu chapter 5 verse 22, koma ine ndinena kwa inu kuti yense wokwira m'bale wake wopanda chifukwa adzakhala wopalamula mlandu, ndipo amene adzanena ndi m'bale wake wopanda pake iwe adzakhala wopalamula mlandu waakulu, koma amene adzati chitsiru iwe adzakhala wopalamula Gehena wa moto. Pa verse ya 33, ndiponso munamva kuti kunanenedwa kwa iwo akale, usalumbire konama, koma udzapereka kwa Ambuye zolumbira zako. Koma ine ndinena kwa inu, musalumbire konse kapena kutchula kumwamba, chifukwa kuli chimpando cha Mulungu, kapena kutchula dziko lapansi, chifukwa lili popondapo mapazi ake, kapena kutchula Yerusalemu, chifukwa kuli mzinda wa mfumu yayikulu, kapena usalumbire kumutu wako, chifukwa sungathe kuyeretsa mbu kapena kulidetsa tsitsi limodzi. Koma manenedwe wanu akhale inde, inde, iyayi, iyayi, ndipo chonjezeredwa pa izo chichokera kwa oyipayo. Yesu pamene anali ndi ophunzira ake, pamene amaphunzitsa umoyo wa Chikhristu, pamene panaphunzirapo kanthu kena, kuchokera kuti pa nthawi imene ndisanayambe kupembedza, ndisanayambe kuliphunzira baibulo, pa zinthu zina zimene ndidazizolowera, ndidatsutsika ndi kuphunzira kuchokera pa buku limeneli. Tamva Yesu akunena kuti muchipangano chakale mudamva kuti munthu asaphe, koma ine lamulo layambira yapa, yense okwira m'bale wake popanda chifukwa wapalamula mlandu. Amene adzanene kwa mnzake kuti wopanda pake iwe wapalamula mlandu waukulu. Kwenikweni amene adzanene kuti iwe ndiwe chitsiru wapalamula mlandu odzapita nawo ku Gehena. Tikatengera pa mawu amenewa, ndi ena mwa mawu amene ndidawazolowera ine ndisanayambe kupembedza mu mpingo umenewu, mpingo wa Khristu. Ndili kuchikunja kumeneko ndikamakhala ndi azanga liwula kuti ndiwe chitsiru, ndidalizolowera kwambiri. Ndimaligwiritsira ntchito pamene ndapsa mtima ndi mzanga, komanso usonyeza kuti ndidalizolowera kwambiri. Mafika pa Japone na kuti ngakhale nthawi yoti luseka dzina liwu limene limakonda ulitchula kwambiri. Ndimakumbukira nthawi inake tili ku sukulu, aphunzitsi atabweretsapo imwe yoti ife tiloweze mkalasi. Ine ndayiloweza kwambiri koposa aliyense mkalasi muja, kotero kuti anzanga amayitchula koma momachita kuwokedwa ndi aphunzitsi, koma ine ndidadzayitchula popanda kuwokedwa ndi aphunzitsi, ndayiloweza bwino kwambiri.
mwakuti mpaka aphunzitsi chunena kuti tamuomberani m'manja katatu. Ndiye zinachitikadi zimenezo mkalasi mudza. Koma itafika nthawi itapita ku break ine ndimacheza ndi wina wake. Ndiye wina adachoka uko nkudzanena kuti poyi muri kwantchulanga mwana mzungu. Kuti koma chitsiru ichi. Kulankhula nuseka koma nutchula liwu limene pambuyo podzaphunzira baibulo. Ndidadziona kuti liwu limeneli ndiloopsa. Nthawi zonse pamene ndimatchula liwu limeneli sindinkadziwa kuti nkulakwa. Koma ndidadzadziwa chifukwa choti ntambupembedza ndafika poyamba kuphunzira nawo mawu a Mulungu. Mpamene ndadzazindikira kuti ndimalakwitsa makamaka pa malankhulidwe awa. Apa ndipena pamene ndidaonapo kuti koma kuphunzira mawu a Mulungu nchinthu chofunika kwambiri. Ukhoza makhala ndi maganizo oti ineyo ndine munthu wolungama pamaso pa Mulungu chifukwa suludziwa kuti kodi zimene Mulungu amadana nazo ndi ziti nanga zimene Mulungu amagwirizana nazo ndi ziti. Tikafika pa verse ya 33 Yesu amauza ophunzira ake kuti paja mudamva kuti anzathu a pangano chakale Mulungu adawauza kuti musamalumbire monama koma muzipereka zolumbira zanu kwa Ambuye. Yesu amaonetsa kuti anzathu a pangano chakale Mulungu adawalimbikitsa kuti mukhoza malumbira nkumatchula Mulungu kumwamba koma muonetsetse kuti muli kulumbira zoona. Aliyense amene azilumbira nkumatchula Mulungu kumwamba kuli kuti anama chimo likhala chifukwa choti aunamako. Koma ngati munthu walumbira nkutchula kumwamba kwa Mulungu kuli kuti aunena zoona tikatengera ku pangano chakale ndiye kuti samalakwa. Ndiye Yesu akunena kuti paja mudamva kuti anzathu a pangano chakale adati musamalumbire konama koma muzipereka zolumbira zanu kwa Mulungu. Koma ine ndinena kuti musadzalumbire konse kungakhale kutchula kumwamba chifukwa kumwamba kuli chimpando cha ufumu wa Mulungu. Musamalumbire kutchula dziko lapansi chifukwa pamene Mulungu akakhala pa mpando waufumu mapazi ake amaponda pansi pano. Wosamalumbire kutchula ku Yerusalemu chifukwa kuli mzinda wa mfumu yayikulu. Kapena kulumbira kutchula kumutu kwako chifukwa sungapite kumutu kwako nukangodetsako tsitsi limodzi kapena uliyeretsa mbutsitsi limodzi ayi. Pachifukwa chimenechi kulumbira kwa inu ayi. Wanu akhale inde inde ayi ayi. Koma chowonjezeredwa pa zimenezi zichokera kwa oyipayo. Tikatenganso fundo imeneyi ndili kuchikunja ndisanayambe kuphunzira baibulo ndisanayambe kupembedza mu mpingo umenewo. Kudapezeka kuti ndi chinthu chimene ndachizolowera kwambiri. Ndikangolankhula na munthu pang'ono akangokayikira zimene ndanena pofuna kuti ndimpatse chikhulupiriro ine nditudi Mulungu alipo kumwamba. Zimachitika zimenezo. Koma zonsezi ndikamachita nthawi imeneyo sindinkakhulupirira kuti zimenezi nzolakwika. Koma pambuyo podzaphunzira baibulo ndidapeza yankho lolondola. Choncho okondedwa, izi ndi zitsanzo zina zoonetsa kuti kuphunzira mawu a Mulungu ndi chinthu cha mtengo wapatali, ndi chinthu chofunika. Ndi chimene chingatithandize kudziwa zimene Mulungu amafuna kwa ife kapena zimene Mulungu amadana nazo pa ife. Kuti tsono tikadziwa zimene Mulungu amakondana nazo kwa ife tipitilize, kapena ngati zimenezo Mulungu amadana nazo ife tizisiye. Tidziwa zimenezo chifukwa tili pamaso pa buku lopatulika baibulo kutidziwitsa chifuniro cha Mulungu. Choncho ndi chinthu chofunikira kwambiri makamaka kuphunzira mawu a Mulungu. Mwina pamene inu muwaona kuti chinthu chofunikira kwambiri kuphunzira mawu a Mulungu potengera ndime zonse zimene tadutsamo mu phunziro lathuli, mungakhale ndi mtima wofuna kuti koma inuyo pafunika muyambe kupembedza kuti mukhale mgulu anthu ophunzira nawo mawu a Mulungu. Koma mwina pangakhale funso lakuti kodi kuti tikaliphunzire bwino baibulo limeneli tikaphunzire ku mpingo uti. Ili ndi funso lina lofunikira kwambiri. Pabwera funso limeneli lofuna kudziwa mpingo umene ife tipite tikaphunzire mawu a Mulungu. N'chifukwa chani ndanena kuti mpofunika kudziwa mpingo tikatiphunzitse? Nthawi zambiri tikamawerenga m'buku lathu lopatulika baibulo, tikawerenga pa 1 Timothy chapter 6 mu verse yake 3, pali mawu otere: ngati munthu aphunzitsa zina wosavomerezana nawo mawu amoyo wa Ambuye wathu Yesu Khristu, ndi chiphunzitsocho chili monga mwachipembedzo. Paulo amafuna kunena kuti
nthawi zambiri tikamanena kuti chipembedzo ichi ncholondola ichi, si chifukwa chamene chionekeredwa m'maso, koma chifukwa cha chiphunzitso. Koma chifukwa cha chiphunzitso ndicho chimene timachitchula kuti chipembedzo ichi ndi choona, ndi cholondola. Tikamati chipembedzo ichi si choona, si chongudana nacho kuti chili potero ayi, si chifukwa choti sichioneka bwino m'maso ayi, koma chifukwa cha chiphunzitso chawo. Ndiye chipembedzo nthawi zina chimathandiza kuti tikaphunzire zolondola kapena tisakaphunzire zolondola. Naona anthu ambiri amene mwina muzipembedzo zosiyanasiyana, ife tipita kumaphunziro, mpingo utitumiza kuti tikaphunzire, umadabwa kuti akabwera kumene kuja kokaphunzira tiyena adzambuphunzitsa zinthu zosemphana kwambiri ndi mawu a Mulungu. Sizotanthauza kuti kumene kuja kosapita ukaphunzira, koma chifukwa chakuti samaphunzira zolondola. Ndiye chifukwa Paulo amamuwuza Timoteyo kuti ukapeza munthu aphunzitsa zina zosavomerezana ndi mawu amoyo, udziwe kuti chiphunzitso icho chachokera ku chipembedzo cholakwika. Chipembedzo sichingatchulidwe kukhala cholondola ngati chili ndi chiphunzitso chonama. Chipembedzo timachidziwa chifukwa cha chiphunzitso. Choncho pamene inu mungakhale ndi chidwi chakuona kuti kuphunzira Baibulo ndi chofunika, chinthu china chofunikira kwambiri kuchika m'maganizo mwanu ndikudziwa kuti tikaphunzire ndi kupembedza ku mpingo uti. Chifukwa mpingo umasunga chiphunzitso choona, kapena mpingo umasunga chiphunzitso chonama. Tikaonanso pa 2 Timoteyo chapter 2 mu verse yake ya 15 pali mawu awa: uchite changu kudzionetsera kwa Mulungu wovomerezeka, wantchito wopanda chifukwa chakuchita manyazi, wolunjika nawo bwino mawu achoonadi. Paulo anamuwuza Timoteyo makamaka pa nthawi imene Timoteyo anali kukhala mu Efeso. Ku Efeso kunali chipembedzo chija cha Chiyuda chimene chinali ndi ziphunzitso zonama. Anali ndi chiphunzitso chonama komanso ankapembedza mafano. Ndiye Timoteyo anayikidwa mu dera limeneli kuti akaphunzitse anthu makamaka za Mulungu woona, pokhala nacho chiphunzitso choona. Ndiye Paulo amamuwuza Timoteyo kuti usakhale chete, chifukwa chiphunzitso chonama chimene Ayuda akuphunzitsa chikapezeka pa ground, chiphunzitso cholondola chimene iwe uli nacho nkungochisunga, anthu aziona ngati chiphunzitso ndi cholondola. Koma changu chimene chili ndi Ayuda iwe ufanane nawo changu chokhacho. Koma muzingosiyana kuti iwe ulunjika nawo bwino machoonadi, chifukwa ulupembedza Mulungu woona. Choncho okondedwa, pamene tifuna kuphunzira mawu a Mulungu kuti tidzafikire ndipo chita chenicheni chimene Mulungu afuna, ndi bwinonso kusankha chipembedzo cholondola kuti tikamakaphunzira ndi zinthu tikaphunzire ndi chenichenicho chimene Mulungu afuna. Chifukwa mukukhala mu chimenecho ndi pamene pali chipulumutso chathu. Koma ngati ife sitilondola chipembedzo cholondola, tipite chipembedzo cholakwika, tikakhala ndi mtima woti tiphunzira mawu a Mulungu, koma tikasoweka chinthu chimodzi chiti kulunjika nawo bwino machoonadi. Kuphunzira Baibulo kumadaliranso chipembedzo choona. Ngati tiphonye pa nkhani yokhudza chipembedzo choona, ndiye kuti sitingakhale ndi chiphunzitso cholondola. Tikamaona buku ili la Mateyu chapter 16, tikawerenga kuyambira verse 5 kulekeza verse yake ya 12, pali mawu awa: ndipo ophunzira anadza kutsidya linalo nayiwala kutenga mikate. Ndipo Yesu anati kwa iwo, yang'anirani mupewe chotupitsa mkate cha Afarisi ndi Asaduki. Ndipo iwo anafunsana wina ndi mnzake kuti sitinatenga mikate. Koma Yesu mmene anadziwa anati, inu okhulupirira pang'ono, mufunsana chifukwa ninji wina ndi mnzake kuti simunatenga mikate? Kodi chikhalire simudziwa ndipo simukumbukira mikate isanu ija ya anthu aja 5,000 ndi mitanga ingati munayitola, pamene mikate isanu ndi iwiri ija ya anthu 4,000 ndi malisero angati munawatola? Bwanji nanga simudziwa kuti sindinanena kwa inu za mikate? Koma pewani chotupitsa cha Afarisi ndi Asaduki. Pomwepo
anadziwitsa kuti sanawawuza kupewa chotupitsa cha mikate koma chiphunzitso cha Afarisi ndi Asaduki. Tsiku lina lake Yesu anali ndi ophunzira ake, ndiye anawolokera tsidya lina kuchoka ku tsidya limene anali nalo. Pamene Yesu ali ndi ophunzira wakewa, tsiku lina lake anayamba kuwawuza kuti mupewe chotupitsa mikate cha Alembi ndi Afarisi. Adawadzerera ku mfundo imeneyi. Ndiye ophunzira amaona ngati kuti Yesu mikate imene akuyitchulapa akukamba za mikate ndithu imene kwathu kuno timati si machani. Pamene Yesu chimene ankafuna kuti awachenjeze chinali chiphunzitso. Ndiye ophunzira anayamba kutanganidwa, koma Yesu akamba za mikate, koma ife sidalengetu mikate. Ndiye Yesu anayamba kuwawuza kuti mudankhawa ndi chiyani. Anakumbutsa zimene zinachitika m'mbuyo kuti mikate yochepa anadalitsa anthu anadya ochuluka, panali mikate yochepa anadalitsanso anthu anadya nakhuta, ndi amatizo zisiyeni. Ine sindikuwuzani zokhudzana ndi mikate, ndikamati mupewe chotupitsa mikate cha Alembi ndi Afarisi, sindunena zokhudza mikate imeneyo. Ndi akuti ophunzira pamene adzatseguka maganizo kuti Yesu akutichenjeza maka zokhudza chiphunzitso cha Alembi ndi Afarisi. Choncho okondedwa, pamene pa Yesu kuti awachenjeze ophunzira wake, chifukwa chipembedzo chimene Afarisi amachitsogolera sichinali chiphunzitso cholondola. Ndi chifukwa amati chenjerani ndi chiphunzitso cha Alembi ndi Afarisi chimenecho mchinyengo. Kutanthauza kuti chiphunzitso cholondola ndicho chimene chingatithandize ife kukhala ndi pa ubale weniweni ndi Mulungu. Choncho pamene taona kuphunzira bwino kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri kuphunzira mawu a Mulungu, ndi chinthu chofunikira kwambiri kudziwa kuti kodi chipembedzo chimene chikuzitipatsa ife mawu owona chipembedzo chiti, kuti tikatero tipite ku mpingo umenewo. Mwa iwe nafe kuti titaphunzira bwino mawu a Mulungu, Baibulo linakwanitsa kutilozera zokhudzana ndi mpingo. Pa Mateyu 16:18 Yesu anati ndidzakhazika mpingo wanga pa thanthwe ili, umene uli mpingo wake wa Yesu kapena kuti mpingo wa Khristu, umene ifenso lero tili kuphunziramo mawu a Mulungu. Ndiyunso lero tili pamaso pano kuphunzitsani mawu achoonadi. Choncho mpingo ndi chinthu chimodzi chofunika kusamala nacho posankha, chifukwa mipingo imene yachulukayi sili ndi ziphunzitso zolondola. Choncho pamene taona kuphunzira bwino mawu a Mulungu ndi chinthu chabwino, kuonanso kuti mpingo ndi chinthu chimodzi chofunika tisankhe mosamala. Taphunzira chani mu tsiku la lero? Timaphunzirapo zomaka zokhudza kufunikira kuphunzira mawu a Mulungu kapena kufunikira kwa mawu a Mulungu. Choncho mphunziro lathu zaoneka ndithu kuti pamene tili ndi chidwi chomaphunzira zinthu zina za pa dziko lapansi, chinthu china chofunika tikachidwe nchokhudza mawu a Mulungu. Chifukwa moyo uno ukatayika, zina zonse zimene tazitumikira mdziko lino sizidzatithandizira, koma tidzafuna mawu okha a Mulungu amene tawatumikira ndi amene adzatilozere kupita nawo ku moyo osatha. Koma ngati sititero tidzapita ku chilango. Titani pothawa chilango? Tiyeni tidziwe chifuniro cha Mulungu ndi chani maka pophunzira mawu a Mulungu. Tithokoze kuti munali pamenepo kuphunzira nawo mawu a Mulungu. Tsiku la lero munali ndine Namaan Kammalunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, limakhala ku Mitundu ku Lilongwe, mmodzi mwa Sanduliza. Mulungu akudalitseni. Amen.